thaizing ah kan i ruahṭi ding Cathiang kaa thimmi hi Filipi dal khat, Filipi dal khat, caang 20 le caang riat in caang 20 le caang kua tiang hi si lai. Filipi dal khat caang 20 le caang riat in caang 20 le caang kua tiang. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal ko u. Cu nih cun annih cu sungh i annih teinak nannih teinak nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuhchih zong kha hmuhchih zong hi a si chih. Teinak petu cu Pathian a si ti hi ni thaizing ah tlangpi in kan i ruahṭi dingah ka duhmi a si. Ramchung ramleng ah ummi zumtu nulepa u le nau Khrih min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Keimah hi damlo ngai in ka rak um i thlahnih chung ne-ing a ce cho in ka um hnu ah atu hi a voikhatnak Pathian thawngṭha bia ka chimnak a si. Pathian thawng le dawtu hna nanmah nan thlacampiaknak thawngin nihin ni ah ka damnak hi a si i thla a ka campiaktu hna nan dihlak cung le damnak a ka petu Pathian cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Ni thaizing ah hi bantukin Pathian nih damnak a ka pek i thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh lawng si loin hi bantukin caan a ka petu a ka sersiampiaktu rianṭuan hawi cung zongah lunglawmhnak ka ngei ti kha von chim hmasa ka duhmi a si. Paul nih Filipi Khrihfabu sinah ca a kuat hna hin amah cu thong chungah um lio a si. I Khrihfa rianṭuantu a dang nih an doh. Filipi khua cawnpiaktu ding lo an phan ti zong kha a theih tikah a lungre a thei ngaingai. Asinain a cakuat ah hin lawmhnak le hnangamnak in a khahnak hi kan hmuh. Cucu Jesuh Khrih a zumhnak thawng lawngin a hmuhmi a si ti zong kha a langhter. Amah cu harnak ing hmanhsehlaw annih cu lungṭhawnnak le lungfehnak an ngeih awk a si tiin hi caan rem hi Hi caan rem a hmuhmi kha annih forhnak ah a hman. Bawi Jesuh bantukin toidornak thinlung ngeih kha a forh hna i pakhat le pakhat porhlawtnak le mah lawng zawnruahnak nih mi a pingah a kalpi tawn hna kha ralrinnak a pek hna. Khrih he aa pehmi nunnak an ngeihmi cu Pathian vel thawngin an hmuhmi laksawng, zumhnak thawngin an comi a si kha a chimh ṭhan hna i cucu Judah phunglam zulhnak le tuahnak in si loin a si lo ti kha a hngalhter ṭhan hna. I cun Khrih he aa pehtlai in a nungmi nih lawmhnak le daihnak an hmuhnak kha a chimh fawn hna. Hi cakuat ah hin lawmhnak, hnangamnak, lungkhahnak le Khrihfa zumhnak le ziaza ah i biatak a herhnak kha kan hmuh. Filipi cakuat chungah hin i lawm ko u timi hi a nolh ṭhan lengmang mi kan hmuh. A zungzal in thlacam u, a zungzal in i lawm u ti hi a ti, a ti i cucu minung kan sinak ah hin i lawmh zungzal zong cu kan duh ko, thlacam zong cu kan duh ko, asinain kan i lawm kho lo. Thla zong a zungzal kan cam kho lo. Sihmanhsehlaw Paul nih cun Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna, i lawm ko u tiah kan olh ṭhan rih ko lai tiah a ti. I Khrih thawngin sual ṭhanak le khamnak laksawng a co tingmi hna nih kan i lawmh awk a si. Asinain harnak kan ton lio caan ah kan i lawm kho taktak maw? Harnak kan ton lio caan ah kan zumhnak a fek kho taktak maw? Paul nih zumtu hna cu Khrih he harnak kan tuarṭi lawng si loin cu harnak kan tawnmi cu Pathian thluachuah a si ti kha a ti. Kannih nih tah kan ti kho ve maw ti khi ruah ṭhan ka duhmi si. Saya Ci Muller an timi hi Karen Bible sian ah sianguk a rak ṭuan. I amah hi ka hmuhnak cu kan khua ah 1970 kum khat ah hin ZBC ciwi kan rak tuah i cu ahcun a sia ngakchia nu pali panga le khua a hmu lomi a pumruang ṭha ngai hla zong a thiam ngaimi macuan ra i 71 kum ah hin ZBC cu cu kan khua an rak tuah i minung hi khual hi 2500 reng lo an rak phan. Kanmah khu he cun 3000 le khuate pakhat i khual mah vialte rak chuah kha a sunglawi taktak. Kha bantuk i ciwi a sunglawimi kha um ti hnga ti ka ruat i kan pa le Laitlang kan pa le vialte an tling dih. Cu lio ahcun Reverend James Sangawi kha ZBC secretary ṭuan lio si. Cun Kawlram lei a rami MBC rian a ṭuanmi hna Reverend Bah Hmin le nupi amah hi secretary ṭuan lio si. Cun U Khanh Ci, U Mawng Mawng Han ti bantuk le cun Tetci ca lei i a tlaimi zong hi an rak tlung hna, an tling ngaingai. Nu lei hruaitu zong khan an rak phan i khati khan zan fate pumhnak kan ngei, drama an kan piah piak, a phunphun in hla an kan sak piak. Mah lio ahcun saya Tidim sayapa hi a hla hruaitu a rak si. Tidim nih Hallelujah khuia hla kha an rak sak, an rak sak i a rak ṭha taktak khin kan theih. Cun Saya Muller le a siangngakchia nih Satan tukforhnak kong kha an rak piah i ṭha taktak i Sam Muller nih khan siangngakchia kha a hruai hna, hla hna an rak remh i kha civui kha a nuam taktak in kan rak theih. Kha lio i a ratpimi hna siangngakchia nu pawl kha mi zei an si zong kha ka thei ti hna lo. Cun keimah 22 Baibal siang kai Rengkun ka rat tikah hin Sayaci Muller hi a nung ti rua lo, thi cang rua ka hmu ti lo. Tar pa pakhat an rat an ratpimi khua hmu lomi pa tu hi cu ka hmuh. I Hihi Sayaci Muller kong an chimmi ah hin a nupi nih a thih tak i cu a nupi a thih lio ahcun hmaipanh te le nih bu tein mangṭha darling kan i tong ṭhan te lai tiah hmaipanh tein a ti ti si. Cu bantukin atu kan umnak kan inn pawngah nutung nu pakhat ruah lo piin a thi tiah zingka an rak kan chim i Sasawi he kan va kal. Kan va kal i ruak a hummi zong khan um setsai lo. Pahnih pathum te nih khan an pa khan ṭhutpi. Cu ahcun a hawile kha pahnih hrawng an ra i kha a nupi nih a thih takmi pa nih khan a timi cu ruak hi aa dawh ngai lo mei, kan nu hi aa dawh ngai lo mei a ti i ni ziammam te khan a ruak kha a zohpi hna. I ka ruah tikah hin miphun dang nih hin ngaihchiatnak an ton tikah an ngaih a chia ngai ko nain an ngaihchiatnak hi an langhter lo. He ti a ṭah cuahmah zong kha a um lo. I hika zawn ah hin Laimi le miphun dang kan i dannak a si rua tiah ka ruah. Laimi nih hin thihnak kan ton tikah, ngaihchiatnak kan ton tikah kan ngaihchiatnak hi fak khun in kan tuar i cucaah cun ngaihchiat le ṭah cu a ṭha lo tinak si loin miphun dang zumtu hna an sining zong kha zohchih pa in kan kal ah ṭha maw ti zong kha chim ka vun duhmi a si. I Paul nih hin zeicahdah harnak cu thluachuah a si a ti khawh hnga timi hi ni thaizing ah pathum pali in zoh ka duhmi si. A pakhatnak ah cun Paul nih harnak a ton lio caan ah hin Khrih he kan umṭi ko ti kha a hngalh. I mi pakhat caah ningzah ṭhaihnak kan timi hi a fak ngaingaimi a si, tuar in awkah a har ngaimi a si. Mi hmai ah a ningzak seh tiah kan ti tikah hin a nunnak kha kan thlak i upatnak an pekmi kha kan zorter. Midang nih an hmuhning kha a niamter lawng si loin zumhnak tiang zong kha zumhlonak tiang zong kha a chuak khomi a si. A zaang deuhmi ngaihchiatnak in mi pakhat caah ningzahnak in hi a fak deuh an ti. Hika zawn ah hin a zaang deuhmi ngaihchiatnak timi hi kanmah nih kan tawnmi ngaihchiatnak le midang nu midang pa nih an tawnmi ngaihchiatnak kha a khing kan thlai tikah aa khat lem lo. Kanmah i kan tawnmi tluk khan midang ngaihchiatnak kha a khing a rit deuh lo ti kha chim duhmi a si. Paul cu thong chung um lio ah a hawikom hna he pehtlaihnak a cat. Sual zong sual lo zongah thong thlak timi hi kannih Laimi zong nih hin kan i fahsak ngai i Paul zong hi thong a tlak tikah hin a thinlung thazaang a der ngaingai. Voikhat cu ramthumnak a phanmi kan Laimi tlangval pathum nih hin anmah rammi nu pakhat kha an tlaihhrem tiah thawng hung chuak. Cu tikah cun kha kan Lai tlangval pathum kha an tlaih hna i thawng ah an thlak hna. I cucu keimah ko phaknak ram ah mu. I anmah lakah hin pakhat pa hi biachim aa palh deuh rua, ani kha a harnak deuh thawng ah khan an hei chiah. Pahnih kha a fawinak deuh ah khan an hei chiah. I cu tikah cun kha a harnak deuh an chiahmi tlangval pa nih khan a chim an timi cu thawnginn in ka chuah tikah hin mi hmai hrimhrim hi ka khap lai lo, cu nak cun thih hmanh hi ka duh deuh tiah a ti an ti. I cu bantuk cun kan nih Laimi zong nih hin thawngtlak te hna hi a fak khun in kan rak ruah i cun sualnak ruangah thawngtlak te hna kha cu fak chinchin kan ruahmi a si. Hri le hreng he um lio ah Paul cu a ning a zak hnga maw? Khrih caah hi bantukin harnak kan tawnmi hi a dik hnga maw ti hi a ruah khawh men. Asinain cu bantuk harnak a ton lio caan ah a ṭialmi Filipi cakuat kan zoh tikah hin kha bantuk nunnak kha annih nih lunglawm tein an tuar in lawng si loin kha bantuk kan tawnmi kha Khrih thawngṭha karhtu a karhtertu lehlam a si ti hi a ruahmi a hmuhmi a si. Paul i a biathli cu Khrih cu amah he kan umṭi ko ti kha a hngalh. Ku le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha kan hngalhter hna, hngalhter kan duh hna. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn a cawngtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongtlaknak ki in hi an hngalh. Cu thong ka tlaknak nih hin ka unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia kha an chim a ti. Filipi cakuat dal khat caang 12 caang 14 ah. Mi pakhat i limhang a ngeihnak hi pawngkam ruangah si loin Pathian nih a pekmi a si ti kha kannih nih kan hngalh awk si. I Pathian nih kannih kha man a kan ngeihter, a kan dawt, a dik a hmaanmi kan theih ahcun Khrih ca le biadik caah a hmaan ti kan theih. Khrih ca le biadik caah ningzahnak kan tong kho. A man a fak lem lomi thil asiloah thil sawsawh te kha siangpahrang nih a hman a si ahcun cu thil a man cu a hung kai colh. Tahchunhnak ah kan hnulei hrawng ah ka theihmi cu Aung San Suu Kyi ṭhiming ti bantuk hi si nu pawl nih. Aung San Suu Kyi nih aa fenhmi hni hi hni sawsawh si ko. Asinain khakha kan ram hruaitu pakhat i aa fenh tikah khan Aung San Suu Kyi hni tiah an rak ti. I cu bantuk cun thil sawsawh te thil me te a si ko mi kha siangpahrang nih a hman si ahcun khakha thil man kha kai colh ti kha chim duhmi si. Hi kong hi Paul nih dal hnihnak ah a langhter. Khrih hrimhrim nih amah kha sal bantukin tangah aa ṭhum i vailamtahnak kha a huah a ti. Filipi dal hnih caang riat caang kua ah mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha a pek a ti. Cucaah ningzahnak vialte kha amah Khrih nih a thim i cu bantuk sinak cu a man a fakmi thil a si tiah Paul nih a langhter. A hmaiah Khrih cu ningzahnak, mi hmaiah Khrih cu ningzahnak, amah le mah i ṭhumhnak kha tong hmanh sehlaw Pathian nih cunglei ah a cawisan. Khrih he harnak ingṭimi paoh cu cu bantukin Pathian nih cunglei ah a cawisan hna ti kha chim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah mi nih sual an phawt zongah Khrih he kan umṭi ko ti kha Paul nih a hngalh. Mi a cheu nih Paul thawng i a tlak hi hramh lei si loin sual an phawt, an mawhchiat. Filipi dal khat caang 17 chungah sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entainak ruangah lungthin ṭhalo in Khrih kong kha an chim i thawng i um chungah hin harnak chuahhnawh chin lengmang ko seh ti kha an chim. Annih nih caanṭha ah an i ser i mi kha heh tiah an cawnpiak hna, an chimh hna. Hawikom ṭha tiah ruahmi hna nih hlawtnak hlawt riangmang i kha bantuk thil tuah kha in khawh awkah a har ngaimi thil a si. Thinlung chungah hma bantukin intuar awkah a har ngaimi a si. Hi vawlei cungah hin catial thiam minthang a catialmi zong hi a relmi kan um lai. I Shakespeare an timi pa nih hin tuanbia hi a rak ṭial i cu ahcun zatlan pakhat a ṭialmi cu Romeo le Juliet tuan zatlan hi si. Falam Bible siang kan kai lio ah hin cu zatlan cu an rak piah i biatak tein kan ngaih a rak chia. Kan tlanval lio zong cu si fawn i kan rak cuai ngaingai biatak te khin. Cucu a ṭha ngai in ka rak ruahmi si. I Rom chan ah hin uktu minthang an timi cu Julius Caesar a si. Julius Caesar hi amah aa ruah ning ah hin mi nih ka ram chung mi nih hin an ka ṭih dih i an ka dawt dih ti khan hnangam tein a um. Voikhat cu Hluttaw meeting an tuah i cu Hluttaw meeting an tuah lio ahcun tlangval minung pahra fei le nam he an ra i Julius Caesar kan thah lai ti si ko. Cu tikah cun amah zong ralbawi pakhat a rak si bal ve caah a ral kha ka doh ve hna lai tiin a sinak a thiamnak dihlak chuah in a rak i tim ve. Fei le nam he Julius Caesar cu an dir hnawh i cu lio ah cun anmah chungah hin minung pahra chungah hin a bodyguard lakah a zumh bikmi Brutus an timi kha a hmuh. Cu a hmuh le cangka cu Julius Caesar kha a con bantukin a hung um i cu tikah cun Julius Caesar lei ah Julius Caesar nih Brutus lei ah a timi cu Mirang holh in you too Brutus naa tel ve maw Brutus ti hi a si. Cu tikah cun Julius Caesar cu a lu a khun i nan duh paoh in ka tuah a ti i cuka cun fei le ram he cun Julius Caesar cu an thah ti a si. Chim duhmi cu a bodyguard lakah a kuttang rianṭuanmi lakah a zumh bikmi a bochan bikmi Brutus hna hi amah a rawiphiartu amah thattu ah a rak cang ti kha kan hmuh. Kha bantuk i kan zumhmi hna kan hawi kan kawm hna nih kan cungah kan ruah lo piin thil ṭhalo tuah hna sehlaw zeitluk in dah kan caah fah cio hnga mu. I kha bantuk khan Paul zong nih hin amah a hawikom hna le a zumhmi hna nih an rak hlawt i sual an phawtnak kha kan hmuh. Asinain Paul nih annih nih sual phawtnak an ngeihmi cu thawngṭha karhtertu a si lehlam tiah a ti. Zumtu pakhat nih cun amah kong nakin Khrih kong kha a ruah deuh awk a si. Amah kong lawng aa ruatmi hna nih cun harnak an ton tikah fak khun in an theih. Khrih kha lu ah a chiami hna nih cun Khrih bantukin midang sualnak kha ngaihthiam khawh nak thinlung an ngei. Fahnak le harnak vialte kha an tei khawh. Khrih sunparnak kha an langhter khawh. Filipi dal thum caang 20 chungah sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngang ngan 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 ngai in kan hngah lio a si ti. Paul cu thong a tlak chungah a hawikom hna le amah a dawtu hna tiah a ruahmi hna nih sual a phunphun an phawt i an hlawt. Minung sinak in zeitluk in dah a caah a fah lai? Sihmanhsehlaw Paul nih zeihmanh a pawi lo. Khrih ko chim a si poah ahcun ka lawm ko. Tinhmi ṭha in a si zongah tinhmi chia in a si zongah ka lawm lengmang ko lai. Zeicahtiah cun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ka si lai ti kha ka hngalh a ti. Filipi dal kha caang 18 caang 19 chungah. Cun a pathumnak ah Paul cu thihnak a tawn cuahmah lioah Khrih he kan um ko ti kha a hngalh. Paul cu thong chung um lioah nikhatkhat cu ka thi kho men, an ka thah kho men ti kha a ruah cia. Kanmah cio zong hi nikhatkhat ah kan thi te lai ti hi kan i hngalh cia. Asinain thihnak kong hi kan chim duh lo. Zeicah kan ti si ahcun kan ṭih. Paul nih cun a ṭih naisai lo thihnak kha. Damascus khua lei a va kal i lampi ah Khrih he an i tawn hnuah Paul hi harnak pakhat hnu pakhat a tong. Zeiti a si paoh ah ka thih ahcun a ṭha deuh tiah a ti. Nunnak hi kei ka caah cun zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai tiah Filipi dal khat ca 20 le caang khat ah a ti. Ka thi ahcun Khrih he kan i tong lai nain ka nun rih hi nan caah a ṭha deuh a ti. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucaah nan caah ka ṭha, nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning a ti. Zumhnak in nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai tiah Filipi dal khat caang 20 le caang 4 caang 20 le caang 5 chungah a ti. I kan phak bal lomi hmun pakhat ah khan kal ding kan si tikah kan phak bal lo dah hmun a si caah khan cuka hmun va kal cu kan ṭih kan ngamh lo. A si dan kan hawinu ma kan hawipa pakhat nih khan cuka hmun in kan hngah lai, cuka kan i tong lai kan ti sehlaw kan ṭihnak kha a lo deuh hrimhrim lai tiah ka zumh. Khrih cu a thi i a tho ṭhan, a nung ṭhan taktak ko ti a zummi hna nih cun thihnak cu kan ṭih awk a si lo ti hi a si. Thihnak a pinlei ah Khrih um ko ti kha zumhnak in ṭihphannak vialte kha an lo dih ko lai ti kha a hmaan a dikmi thil a si ti hi a si. Cun a palinak ah cun Laimi nih Paul sinah Laimi sinah Paul nih ca a kan kuat i cu a cakuat cu keimah sin zong hung phan in thaizing ah hin cucu kan vun ruat ta lai. Zumhnak lei ah ka unau a simi Laimi hna nan sinah Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu si dingah kawhmi keimah Paul nih nan sinah ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Nan kong ka theih fate Pathian sinah thla ka cam lengmang. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam. Nan ram ah pulrai ṭhalo a tlung i mi tampi an nunnak a lak hna ti ka theih. Cu lawng hlah, Satan puarpennak ruangah ralhrang nih thahnak, tlaihkhihnak, hremnak, thongtlaknak, thongthlaknak, inn le lo tiang khangh i sualnak a phunphun an tuah ti thawng ka theih. Cu pinah Pathian biakinn khanghnak, Pathian rianṭuantu hna tlaihkhihnak le an nunnak tiang lakmi zong an um ti thawng ka theih. Khua cheukhat ahcun sa le ral ṭih ruangah ramlak ah dornak hmun hmanh ngei loin tihal le rawlṭam in an vakvai a vakvaimi tampi an um ti thawng zong ka theih fawn. Zei sualnak hmanh a tuah lomi nu le ngakchia fapawi lio tiang hual loin an thah hna ti zong ka theih. Thil ṭhalo an tuah tikah anmah nih tuahmi si loin midang nih an tuahmi a si ti phun in midang kha an puh hna ti zong ka theih fawn. An va sual thiam dah. Hi kong ka theih tikah hlanlio Rom chan lio i thil a cangmi kha ka hun thei ṭhan. Siangpahrang Nero nih Khrihfami kha a rak hrem hna i amah cu sahrang tiah an rak auh. Sahrang number 666 666 tiah a min an pek. Rom khua kha a duahter hna i a hnu ahcun Khrihfami nih an duah tiah a rak ti. Atu kan chan ah hin sahrang number cu an um ti rua lo tiah kan ruat nain anmah pei sahrang cu an rak si ko hi. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ra laimi harnak hremnak kong he pehtlai in a rak chimmi cu Ngai hmanh u, cenghngia hrarual lak i thlahmi tuu bantukin kan thlah hna. Cucaah rul bantukin va fim u law ṭhura bantukin nan lung va nem u, tiah ralrinnak a rak pek hna. Nan zumhnak kha fek tein i tlaih u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Ku le ka nau hna, nan retheihnak, nan thabatnak le nan harsatnak vialte cu Bawipa sinah pe u law amah sinin hnemhnak nan hmuh ko lai. Cathiang nih harnak kan innak kip ah a kan hnemh caah kannih zong nih harnak a phunphun in ingmi kha Kan hnemh khawh ve hna. Kan hnemh hna nak ahcun Pathian sinin hnemhnak kan hmuhmi kha kan hman a ti. A donghnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu nan ral kha ṭih hna hlah u. Ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih cu sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Mithiang Paul nih a cung i a tlungmi harsatnak vialte hi a tawn ngamnak, a ṭih lonak biathli cu harsatnak vialte chungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih he kan umṭi ko ti hi a si. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah ngam ko hna tiah a au khawhnak hi a si. Cu vial cu kan chim khawhmi siseh law a ṭhami um si cun Pathian nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.